Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Muhammad Salam, añár fara óilde Kullu. Tóile Bormar Arkanor añí Ruáingga. Añára Ruáingga báiyaindóre hoóidde, ar beci issá juan fuaindóre hoóidde riya. Añárar cóñço tuáñra fúinnilam de foríkka accíl, tóile RSO party, RC party, ei party ókkol accíl. Ítara ziyán alikini goijjé, e hamman ítara edduggún party giyé de hamman gorí no fare. E goijjé ziyán, ziyán goijjé bout agottí gorá foitto. Añí buzí de alikini ziyán goijjé, añí beci bálai goijjé. Kessú mora yó foribó, hoctó yó fa foribó. Baade yó to bisar gán to ICC court foijjonto foóñiccé, sára duniyai loi fúni faijjé. Tóile e hamman zodi bout age yó goittó buli, añára mori zailé yó baade yó, yá zin dec hára ói giyé goi, tar dec hára ówa no foitto. Tóile híyan torfóttun añí uggúa kobita gair, onora fúniyaré share goríba, ar beggúnore ekkán zanai diba. Gúm no zaiyó seton zogói Ruáinggar sontan, hodin táikkun foror decót zargói somoigán. Gúm no zaiyó seton zogói Ruáinggar nozuan, hodin táikkun foror decót zargói somoigán. Halikinor Mog Bormaye Arkan decót hoto Ruáingga dóri, duniyai bóle no zane, fán fele de haçi mari, báiyain felilo haçi mari. Mog Bormaye Arkan decót hoto Ruáingga dóri, duniyai bóle no zane, fán felilo haçi mari, báiyain fele de haçi mari. Ataulla zanai diye Ruáinggar hóbor gán, hodin táikkun foror decót zargói somoigán. Gúm no zaiyó seton zogói Ruáinggar nozuan, hodin táikkun foror decót zargói somoigán. Halikinor zimmadar Ataulla zunoni, Ruáinggalla ki ki goijjé tuáñra no dehóni, e bái tuáñra no dehóni. Halikinor zimmadar Ataulla zunoni, Ruáinggalla ki ki goijjé tuáñra no dehóni, báiyain tuáñra no dehóni. Zane táite Mog Bormattún loibó daiya gán, hodin táikkun foror háñcot zargói zibon nan. Gúm no zaiyó seton zogói Ruáinggar nozuan, hodin táikkun foror decót zargói somoigán. Hoto party guzori gilgói no gorílo decór ham, tará hoçé gúm zai roiyé no dórer kiyá decór nam, tará no dórer kiyá decór nam. Hoto party guzori giyói no gorílo decór ham, tará hoçé gúm zai roiyé no dórer kiyá decór nam, no dórer kiyá decór nam. Utar bada itar didi tákile noibó, noile Ruáingga Arkanottún hazi zaibó goi. Gúm no zaiyó seton zogói Ruáinggar sontan, hodin táikkun foror decót zargói háiyattan. Kullungor Cunali guru fibar bútore gile, Kullungor Cunali guru fibar loi zai milile. Háire Halikinor safot goro decán loibálla táile. Kullungor Cunali guru fibar loi zai milile. Halikinor safot goro dec loibar acá táile, báiyain dec loibar acá táile. Noile Ruáingga fote gañçe mori zaibó goi. Noile Ruáingga rasta gañçe mori zaibó goi. Hodin táikkun foror decót zibon nan zargói. Gúm zai no táikko seton zogói Ruáinggar sontan. Hodin táikkum foror decót zargói somoigán. Halikinor zimadar Ataullah zunoni, Ruáingalla ki ki goijje tuáñra no dekóni, báiyain tuáñra no dekóni. Halikinor zimadar Ataullah zunoni, Ruáingalla ki ki goijje tuáñra no dekóni, báiyain tuáñra no dekóni. Zane táite Mog Bormati loibo daiyagan, solo añára beggín mili loi zoigana Arkan. Gúm no zaiyó, seton ói zogói Ruáingar nozuwan, hodin táikum forodecót zargói somoigan. Gúm no zaiyó, seton ói zogói Ruáingar sontan, hodin táikum forodecót zargói somoigan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán aim nodir bazar ekkán gorí bul óiye. Aim nodir.